Nemam želju da otvaram usta, o čemu bih pevala. Ja, omražena od života. Nema razlike između pevati ili ne pevati. Zašto da govorim o slatkoći kada osjećam gorčinu? Aj, gozba tlačitelja zakovala mi je usta. Nemam saputnika u ovom životu. Za koga da budem slatka? Nema razlike između pričati, smejati se, umirati, postojati. Ja i moja samoća iznurena bolom i tugom. Rođena ni za šta, usta da mi zapečate. O srce moje, znaš da je proleće i vreme da se slavi. Šta da radim sa zarobljenim krilom, što ne da mi da letim? Predugo ćutim, ali nikad ne zaboravljam melodiju. Jer svakog trenutka šapućem pesme moga srca. Koje me sećaju na dan kada ću slomiti ovaj kavez. Odleteti iz ove samoće i melanholično zapevati. Ja nisam krhko drvo topole da me bilo koji vetar svija. Ja sam Afganistanka. Jedino mogu da jecam.